Nagaland te bhitor manu khan kala tarika para poisa utha aru police khan bi enika kam te mujut thaka opor te NPP President Dr. Andrew Ahdo Sema koise, check gates khan to enika galat kam rukhabo nimite bana laga ase. Etu nimite enika kam khan to hobole nadibo lage. Ahdo para aru koise, ajikali khobor huni pai thake Nagaland police personnel khan check gates te poisa uthai thaka laga. Gaon bura, civil societies aru NGOs khan age ahi kena sorkar ke mang kuribo lage enika galat kam khan rukhabole. Ahdo aru koise, Nagaland te taxation to ekta adat nishina hoi jaise. Ahdo para kara sandesh te janaise, galat tax utha to rukhibo lage aru police khan to sahi rasta te kam kuribo lage. Tai khan laga kam to janta ke hohai kuribole ase, dukh dibole nohoi koi kena koise Dr. Andrew Ahdo Sema para. Etu sat sat police khan to drug peddlers khilaf kadam uthabo lage. Nagaland to drug traders khan karne ekta rasta hoi jaise, Myanmar aru Manipur para ania drugs khan dusra jaga te punjabole. If the gate is meant for the extortion, daylight robbery na, manu ke din te manu ke chur kuribole, lutabo karne, enika to allowed na kuribo lage. So I feel that ami khan sob manu mili kena, Naga manu ek logote khara kurina, civil societies khan sob mili kena, gaon bura hobi, kun hobi, NGOs hobi, mili kena, government ke bi kobo lage ki etu gate to hataise, hoile bi ki karne taxation kuri ase iman? Etu taxation ami khan Nagaland to safe haven nishina hoise. Kun bi tax mangibo mon jai, Nagaland te ahibi, etu nishina hoi ase. Etu para taxation has to be stopped and the police khan to actually they are the lawmakers, I mean law keepers, and they have to abide. Tahan to ami khan ke protect kuribole ahi ase to. Hoile bi moi sa to le India te mainly police khan saile bhoi lagi jai manu to. Mar khabo neki, gali dibo neki, ha, kiba poisa lobole ahise neki, enika hoise. Enika nohobo lage. Aru police khan hi ami khan ke protect kuribo lage. Police khan hi manu biya kam kuri ase etu sida kuribo lagibo. Hoile bi tahan nijor hi gate te khara kurina manu lote poisa mangibo, aru transit khan ki ki khan illegal material supply kura kine poisa di kena par kurai dibo, etu to bhal nai. Aru specially drugs, drug is becoming a nuisance. Aru etu drug kun ani ase, etu bi check kuribo lage de. Ami khan Burma para, Manipur para loi kena iphale ahi ase. Asol manu ke dhoribi na. Kun Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.